Hello, apni khan sa ase Hornbill TV. Ami Yanbini aji la round up news janai dibo. Etu saal pani komti hua para Zunheboto district te kheti kuria manu khan tu bishi dukh pai ase. Kile mane tai khan tu khali kheti para tai khan laga pet pali ase. Enaka homoi Zunheboto district Shena New Bosti te 20ta ghor nishina tu iman moina dukh kuri kena eku pa nai, aro etu ghor manu khan tu bishi dukh pai ase. Enaka ke Achumi Head GB Shena New Bosti para koa tu dusra saal te tina bijon lagai le 100, 200 tina tu pai. Hoile bi etu saal te 20ta family nishina tu 2-3 din tina lagai kena eku pa nai. Tai khan tu jaga sapha kuri kena dui bar laga lagaise, hoile bi pani nigiri kena eku ola nai koise. Tai para koa tu remote area te nathaka manu khan para 20-30 thousand invest kuri kena eku napa tu bishi mon dukh kotha ase koise. Ami Shena New Akakato ase. Itu Shena New bosti te itu sal hawa pani biya pura ami khan dosa sal te ek tina halile 200 tina, 100 tina pai thake. Hoile bi itu sal tu 20 jon manu kheti tu tin tina, dui tina hali kena, dhan kuti hali kena naulai, aru dubara halishe. Aru hali kena olop olop pota ola khan tu sapha kuri thakishe le ako khotom pani nagira pura. Inka hoi kena bosti khan kunba kheti tu ite ek dana bi nautha hoishe. Aru itu napa pura ekta bosti manu iman garib manu khan sal te 20,000, 30,000 inka kheti te invest kuri kena, dhali kena, ite ek tina dhan bi napa hoishe. Aru itu pura manu bishi dukhiya ola bole ase. Iman dukh pabole ase.